Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Galatia bepasi bao mutoba mwemba mwa boso nde biyana di malangamo esele biso dilonge mwenge busa idiba sa mbolako ya bona. Busa idiba sa mbolako ya bona sa oponda mwe se tomesanedi. Tata ponda mumbwa mumpete mwa ponda di masombise o jingelembasi ingelembasi ingelembasi di masombise o jingelembasi ingelembasi ingelembasi di masombise o jingelembasi sa oponda we na ponda muloloko osibwa we bongo to eyididi mumbwa mumende po ndutupe emabo di masombise o jingelembasi ingelembasi ingelembasi di masombise o jingelembasi ingelembasi ingelembasi di masombise o jingelembasi. E oponda ntenge ntete dimendende be musombise panyise mwene mongo moyasu onamse ninponda jowe odinala Yesu Kristo. Amen. Galatia bepasi mtoba mwemba mwa boso te neti la bena a bona te divuse di bambe te moto binyo bato bamudi tesemo na mudi mwa pii nde wamene pe ononge janga meye na osiya be okekisa be. Amen. Malea ma Paulo mende na dibieneni dimakwalisaneno babena bamasobe o diuse. Ye tena jakwala na jende bato ba mudi. Di nlambondele ndutu buka mese ebanjana jitalangedi moto ete o diuse di mabonsane pe mo bekokisedi jitalangedi pe bisonde di bena di londe to di londise betemedi ba eyala o mmoniabu. Nde Paulo malea mao mende na di njepe ndi jongelela Kristo na mo ete o diuse e na mudi mwa pii nde janga mene no owana mo ebanja di wana lende o bolamo epolo na anongenge ya jongise. Amende petinele oboso nde nakwalisane mo na monyasu tena dinonge ponda nyana bisomo mene pe jena diwele oko. Anamse eyalao obolanelao la bonumbunia onyola owa na mba odinala Yesu Kristo sango. Amen. Yehova lobala longe na mabola wa masoma onyole yalango emomele biso na dibiye o nongo babena ɓá māsɔɓɛ́ ó diwusɛ. Ɓá ɓená diwusɛ dí ɓambɛ́nɔ̄. A te ebola bisɔ epólo na di wɛlɛ nɔŋgɔ bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ ka ɓelóŋgísán nde ɓelóŋgísán ó diá lɔ́ŋgɔ. Ɓelóŋgísán sɛ́ tɔ ka póndá ɓeɗǒmsédí ɓá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ndé ná ɓá ɓená ɓá maɗoŋgamɛnɛ́ bisɔ́ tɔ dí māsíseanɔ́ ɓɛɓɛ ó nyólo á súɛlɛ, ɓá wɛlɛ jemba ná jendé ɓá ɓená ɓá lómaɓɛ́ na owá ónyólá ebolá ɓwǎm̀ é ɓońtáɓɛ́lɛ́ ónyólá ásu ó ɓosó ɓwá póndá. Pɔ́tísɛ́ kúmba moŋgɛlɛ mándɛ́nɛ na dípa lá diá ɓwaŋgá ndé wá ɓee bisɔ́ sípsɛ lá nyólo ónyólá bíya lá nɔŋgɔ mɔ́ na núnɛ́ ó dina lá Yésu Kristo saŋgwo ásu. Amen. Na mabolá wa masóma Yehova lóba lá longɛ ebánjá wendé lóba lá betãísedi. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ námsɛ́ eyala ó ɓodínɔ̄ bisɔ́ ó námsɛ ɓolanɛ láō ó téte na sú ɔ ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Abíá ɓaɓɔ́ na ɓá kásé yéne ɓɛ́ édi ónyólá mandáɓo másu má mbia léɛ bisɔ́ ó bíya kwálisanɛlɛ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ ó ŋgwánɛ́ bisɔ́ ó jemba ná mwéndé mɔ́ŋgɔ dí bíye pɛ́ ɓola ɓetíkán na ɓetɛ́sɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́ edúɓé ndé na ɓewekedi ɓɔ́ŋgɔ. Ya ó télɛ wíndá mɔi wá ɓee bisɔ́ kata moyo mwá jɔŋgɛlɛ lásu ná dí wɛlɛ ɓɛ́ ka póndá eyalá ŋgɔ ó dina lá Yésu Kristo saŋgwo ásu. Amen. Yehova lóba á námsɛ́ bunya bwányu. Amen.